וידבר אדוני אל משה לאמור אני אדוני דבר אל פרעה מלך מצרים את כל אשר אני דובר אליך ויאמר משה לפני אדוני הן אני ערה לשפתיים ואיך ישמע אליי פרעה ויאמר אדוני אל משה ראה נתתיך אלוהים לפרעה ואהרן אחיך יהיה נביאך אתה תדבר את כל אשר אצווך ואהרן אחיך ידבר אל פרעה ושילח את בני ישראל מארצו ואני אקשה את לב פרעה והרביתי את אותותיי ואת מופתיי בארץ מצרים ולא ישמע עליכם פרעה ונתתי את ידי במצרים והוצאתי את צבאותיי את עמי בני ישראל מארץ מצרים בשפטים גדולים וידעו מצרים כי אני אדוני בנתותי את ידי על מצרים והוצאתי את בני ישראל מתוכם ויעס משה ואהרון כאשר ציווה אדוני אותם כן עשו ומשה בן 80 שנה ואהרון בן 83 שנה בדברם אל פרעה